Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6, a neu 1 pan 6 le 16 pan 18 ciang. Note in thupha na bawl uh ciangin mite phat ding utna tawh mite mai-ah na bawl loh nadingun kidawm un. Tua bangin na gamtat uh leh vantunga om na Pa uh kiang panin phattuamna na ngah kei ding uh hi. Tua ahih manin micimawhte tungah hehpih huhna na piak uh ciangin mite phat ding ut manin kikhopna innte le kongzing lakah a tangko mihoih kineihte hih bangin na mai uh ah pengkul na mutsak kei un. Keimah in note tungah a man takpi kong genin ah, tua bangin a hih mite in a thaman uh a kicingin a ngah khin zo uh hi. Ahi zongin note in a cimawhte tungah hehpih huhna na piak uh ciangin na taklam khut hihna na veilam khut na theisak kha kei un. Tua hileh a simtham a hehpih huhna na piak uh kuamah in mu lo ding a, a simtham a a kihihte a mu na Pa un note thaman hong pia ding hi. Note in thu na nget uh ciangin mihoih kineihte in kikhopna inn sung le kongzing lamka bom ah dingin mite muh dingin thu a nget nopse uh bangin na gamta kei un. A man takpi kong genin ah, amaute in thaman a cingin a sang zo uh hi. Ahi zongin note in thu na nget uh ciangin na inn dei sung uh ah lut unla, kong kikhakcipin a kimu lo na Pa uh kiangah na ngen un. Tua hileh a simtham a a kihihte a mu na Pa un note thaman hong pia ding hi. Note in an na tan uh ciangin mihoih kineihte bangin na mai uh vulsakin na om kei un. Bang hang hiam cihleh amaute in a antan lam uh mite in a theih nadingin a mai uh a khingsak uh hi. Keimah in a man takpi kong genin ah, amaute in thaman a kicingin a ngah zo uh ahi hi. Ahi zongin note in an na tan uh ciangin na sam uh sathau nilh unla, na mai uh phiat un. Tua hileh a kimu thei lo na Pa uh lo gal midangte in na antan lam uh hong thei lo ding uh a, na antan lam uh hong thei na Pa un na tung uh ah thaman hong pia ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.